us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of thy mercy. Our Lady of the Most Holy Rosary, Intercede for us. San Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Jude Thaddeus, Pray for us. Saint Joseph. Pray for us. The fifth joyful mystery is the finding of the child Jesus in the temple. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of thy mercy. Our Lady of the Most Holy Rosary, Intercede for us. San Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Jude Thaddeus, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Hail, Holy Queen, Mother of mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Prayer for peace. Mother Mary, through your intercession, we beg you, please bring peace to our families, to our country, and to the whole world.
Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us, Pray for us, O Holy Mother of God. that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation. Grant, we pray, that by meditating upon these mysteries of the Most Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. May the divine assistance remain always with us. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. May the blessing of the Almighty God, Father, Son, and Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let's pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she was conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening po. Sige po, brother. Thank you po. Sige po, hinihina lang mo, sir. Kaya mo na po, mamaya. Salamat king 5 siglong kasalpantayanan,
daralami kalamning pangatubot, sablamingan, babiemingan, tapat hanggang katatawlian, tango kami Ginoo, king mission mo. Ume kami king aslagan, naking amano mo so'y wanding mangailangan. Alaning mo nagmantabe king dalan, palablaban ing mission para king Ginoo. Arapan tamuing masalang bukas, salamat king 5 siglong kasalpantayanan, daralami kalamning pangatubot, sablamingan, babiemingan, dapat ang aking katatawlian, tango kami Ginoo, king mission mo. Ipagkalaman, ban, minake at biyayan, masamal, hustisya, kapayapaan. Ing lugod tamo, king sablayang tanda, ning kekatang kasal pantayanan. Daralami kalamning pangatubot, masabal, hustisya, kapayapaan. Harapan, amoy masalang bukas, salamat king 5 siglong kasalpantayanan, daralami kalamning pangatubot, sablamingan, babiemingan, tango kami Ginoo, king mission mo. Tango kami Ginoo, king mission mo. Arapan, tamuing masalang bukas, salamat king 5 siglong kasalpantayanan, daralami kalamning pangatubot, sablamingan, babiemingan, tapat ang aking katatawlian, tango kami Ginoo, king mission mo. Ume kami king aslagan, naking amano mo so'y wanding mangailangan. Good evening, my dear brothers and sisters in Christ. We shall now begin our novena to San Lorenzo Ruiz. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Please all kneel.
Let us now begin the novena to San Lorenzo Ruiz. Let's all kneel. O most merciful and almighty God, you bestow as a gift to San Lorenzo Ruiz the strength to withstand the empowering forces of death for the sake of his faith in you. Through his prayers, help us to follow his example by overcoming all life's trials and eventually increase our hope and love in you. O San Lorenzo Ruiz, you brought honor to our country by being a witness of Christ in your life until your death. Through your prayers, we present all our petitions to God so that by our actions we may more and love more Jesus our Lord and Savior. We humbly implore your intercession in this novena for the infinite glory of God and in honor of your triumph as a martyr of Christ and defender of the Catholic faith. Act of supplication. Dear San Lorenzo Ruiz, you showed yourself to be a responsible father of your family, and you choose to live in the midst of suffering. Look with gracious eyes upon our families that are now beset with crisis. You have been loyal as a servant of the Church by fulfilling your duties to God and your fellow men. Inspire us to be loyal too to our commitments. You have been a hardworking member of our parish organizations. Teach us to take active part in parish activities, become worthy instrument of Christ in works of charity. You have been firm in your faith in Christ, which was why you chose to die for his sake. Help us to be brave and fearless defenders of the Catholic faith. San Lorenzo Ruiz and companion martyrs. Pray for us. Prayer to San Lorenzo Ruiz, all of O us. San Lorenzo Ruiz, you courageously declare before your persecutors with your willingness to offer your life for Christ, even for 1,000 times. We, the Filipino people, long for you as our example and role model. Intercede for us so we may be empowered by God to move as one nation, striving for solidarity, so that our civilization of life and love will brilliantly shine as the light of Jesus, happily practicing his values. Materially poor, may our people choose the rich poverty of spirits of the Holy Family of Nazareth, enjoying togetherness in prayer, work, and joy. Teach us to have a strong devotion to the Holy Rosary so that our society may steadfastly become joyful, sorrowful, luminous, and glorious, the way Jesus and Mary have shown themselves as such in their own lives. Finally, challenge us in this part of the globe till our homecoming in heaven. Amen. God our Father, every year you give us the joy of peace of Lorenzo Ruiz and his companion martyrs. May we, who recall their birth to eternal life, imitate their courage of sufferings for you. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And also with you. And may the Almighty God bless us in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya pabingi po kay katamuan kapatad kang Kristo. At syuta na po king kaduang pulot ana madumingguning karaniwan na panahon aldo lunis. Kaniting banala kapag masusyan. Iabetala po ka rin kay katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan daring pamilya ng Sardas at Luz Medina. Para king special intentiones daring St. Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Angie Bondok Liklikan, at Tirael at June Pamintuan. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Alex Santa Cruz, at ding sablang kapatadtang masakit. Para king pamanantabi at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Razon, pamilya ng Antonio Josefina Guevara. At para king alanganggang kapainawan daring kapatadtamong Mayang Ubie, Dinorma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Juanita Pingol, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Felino Pangilinan Jr., Larry Cunanan, Mario Manapul, Corazon, Agapito Espinoza, Rita Vergara, Cesar David, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detangala ng makaga nakapakarela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong kay katamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatadtamo miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatadtamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kay katamong ega-naga ng frontliners. Alaning mo nagmantabe king dalan, palablaban ing mison para king Ginoo. Arapan tamuing masalang bukas, salamat king 5 siglong kasalpantayanan, daralami kalam ning pangatubo. Sablamingan, babiemingan, dapat ang aking katatawlian, tango kami Ginoo, king mission mo. Ipagkalaman, ban midake at biyayan, masabal, hustisya, kapayapan. King lugod tamo, king sablayang tanda, king kekata, kasal pantayanan. Daralabi kalam ning pangatuo, masabal, hustisya, kapayapan. Harapan, amoy masalang bukas, salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalam ning pangaturo, sablamingan, babiemingan, dapat ang aking katatawlian, tango kami.
Ginoo, atin kang katuliran mo kum king tao, antimoying depat mo. Uling mi kasala kami laban kaya ka, at epe mintuan ing kaburian mo. Dapat ngeni ipakit mo sa ing degulaning puso mo, at malunos ka kaya kami, king lugod mong alang kupas. Anting batong pamilya ng Diyos, may tipon-tipon tamongan, king lagi ng ipa, ang puning anak ang puning banal Espiritu. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka antimo rin. Pakamalan kong kakalukuran, kaniting kayaldawan ng mabilog ka Santa Iglesia, pagmasusyaning Kafiestan ng San Vicente de Paul, metong apari. King kataymikan daring kay katamong puso, ganakantalangeni at sisyan, ning sablata mong kasalanan at aduhan tamo king Ginoo, ing kayang kapatawaran. Ikang memili kang San Vicente de Paul, ban maging instrumento na ning kang dibinong pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang tikya na bakas San Vicente, king pamanyuyo na karing kalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang minyetala sa kaisipan kang San Vicente, at tetagan maglualo king tunay kasalpantayanan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluan na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, ay ipami pigkalog mo kang San Vicente de Paul, ing tetagan at kabanala ning metong ay apostol, para king ikakayap ting pakakalulu, at pangayubog daring pari. So pan mo kaysa ng masigasig ni sundo, king kayang obra, itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Pamamasang ibat king libro ning propeta Zacarias. Binyene ning Ginong mayupaya iting mensahe kang Zacarias nga na maluwat ko ng pagnasan ing saupan ke ing Jerusalem. Uli na ning masapsap kong lugod karing ke ang memalen. Ing lugod ameging sangkana ning pangamwa ko karing ke ang kasalang. Magbago Jerusalem, ing banal kong syudad, at maging pikabalwan niya bilang tapat a syudad, at mayaw siyang banal a bundok-bundukan, ing bundok-bundukan ing Ginong mayupaya. Magtukod la ring lalaki at babae, pauli na ning ketwanda, at pasibayo lang magluklukan karing plaza na ning syudad. At pasibayo lang mikatmuan, dingdalan karing mamyalong aanak, a lalaki at babae. Iti bala mo masakit dang paniwalan, ding memalen ng mitagan ning bansa. Dapot kanako, masakit paniwalan. Iligtas ko la ring memalen ko, karing bansa, anong nura la inugse, at ibalik ko lang pasibayo, ibat king aslagan, at ibat king albugan. Bang manuknangan la king Jerusalem, ila ring meging balen ko, at ako ing maging karelang Diyos, amanibala karela, king mitmong katapatan, ampong katuliran. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, dalit apakibat. Potang italakad ning niyuman ning Ginoo ing Siyon, ipabal na ing kayang degulan, ulitan tayo po. Potang italakad ning niyuman ning Ginoo ing Siyon, ipabal na ing kayang degulan. Pitakutan dering bansa ing lagyo ning Ginoo, at ding sablangari keti king yato,
Pitakutan de ing kayang upaya, potang italakad ning miyuman ning Ginoo ing Siyon. Ipabal na ing kayang degulan, dalung daring misasakitan, kayang pakiramdaman, at panalangin da kayang tingiran. Potang italakad ning miyuman ning Ginoo ing Siyon, ipabal na ing kayang degulan. Isulat yu para king darata nga lahi, ing depat ning Ginoo. Ban pati ring pamibayit, munyelang kapurian. Karin ketang santuaryo na banwa, ing ginuti ng doya. Ibat banwa ing yatu, linawene, ing saingsing daring makasukol. Dimdamda at ding miyatulan mate, timawa nala. Potang italakad ning miyuman ning Ginoo ing Siyon, ipabal na ing kayang degulan. Ding anak mi mibiyebyelang mitmong kapanatagan, at ding palipira, manatili lang ating pigaganakan, king lalam mong kayampunan. Potang italakad ning miyuman ning Ginoo ing Siyon, ipabal na ing kayang degulan. Inyaring tao karinsyon, lagyuno karelayang ihayag, at ding tao Jerusalem, karelayang pasalamatan. Potang ding niyaya luwang bansa, at kayarian mitipunla, at king Ginoo sambala. Potang italakad ning miyuman ning Ginoo ing Siyon, ipabal na ing kayang degulan. Talakad pa, puban parangalan ning Maya, pabalita. Alleluia, oh, Alleluia, ah, Alleluia, Alleluia. Hitangan po, magsalita ka o Ginoo, makiramdam ya ing alipan mo, at iluke ka ring amanong babyebe halananga. Alleluia, ah, Alleluia, ah, Alleluia, Alleluia. Ing Ginoo manadili kay kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. Pitataltalan daring alagad nung nino karela ing marangal dile. Balo ng Jesus ing isipan da. Inya kinwan ing meto ngayon na katelakad ne siping na. At sinabi na karela, ing ninumang tanggap kaniting anak king lagyo ko, ako ing tatanggapana. At ing ninumang tatanggap ka na ako, tatanggapan niya naman itang mitubod ka na ako. Uling itang malating dili kay kayo, iya, ing marangal dili. Nga nang Maestro, may nakit keng taong papalwal karing demonyo king lagyo mo at bewalan niya. Uling eya kayabe king grupo tamo. Eye babawalan, nga nang Jesus, kaya ampon karing aliwang alagad. Uling ing ninumang elaban kay kayo, kakambiya. Pakamalan kong bininyagan ng mayap ng balita ng kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Nga nang may nga mano ng Ginoong Jesus, king pamamasa tamo kaniting kayaldawan, nga na po, ing ninumang tanggap kaniting anak amalati king lagyuko, ako ing tatanggapana. Nga na ning Ginoo, whoever receives a child in my name, receives me. Jesus said to his disciples, Kutang, nanong sangkan, o ba't sinabi na ning Ginoong Jesus karing kayang disipulos, iting amano. Ninuman kanu ing tanggap, king anak amalati, king lagyo na, yakanu ing tatanggapana. Ako ing tatanggapana, nga nang ning Ginoo. Ot sinabi na karing alagad na, iting mismong amano, nanong sangkan talaga. Baliyo po kabang dalan kasi, ding mismong alagad na ning Ginoong Jesus,
Ne po, mi tataltalan la. Nga naning kay katamong pamamasa. Buri ng sabyan nita, king simpleng pamangamano, mi papaglamangan layla mo. Mi papagkompetensya la. Kumbaga, ding mismong alagad na ning Ginoo, kabang dalan, mi tataltalan la. Pitataltalan da, nung nino ing peka masyas dili karela. Singkasyas la, singkakatas la, singkagaling la. King simpleng pamangamano, singkatuwala. Singkatuwala. Ita bang nino ing peka matwa karela. Nino ing peka adult karela. O nino ing peka responsable karela. O ita po ing pitataltalan da. King mi pa siya ebanghelyo, matulid siya po yung meging pakibat na ning Ginoo kaniting pisasabihan ketwan. Ne po, yung apansinan nyo, matulid siya yung pakibat na ning Ginoo Jesus, karing alagad na, kaniting pisasabihan matwa, o pisasabihan ketwan. Nga na, ing ninumang tanggap, king anak amalati, king uli ko, ako'y tatanggapana. Pagmasdan niyo po, kaniting mismong amano na ningapong Ginoo, makalunos karugo ikang tao, nung kabud namo ugaling matwa, ing mitagan keka. Makalunos ka, ikang tao, kareting mismong amano na ning Ginoo, makalunos karugo, nung kabud namo panugaling matwa, ing mitagan keka. Itabang ika namong parating gusto, itabang ika namong parating matino, kabisang pa-check, kabuhisang pa-correct. At nino man ding sablang lalamang keka, kalaban la, mali la, marok la. Makalunos ka nung ugaling matwa ing mitagan keka, itabang serious ngan ing pisasabihan, karas keka. Pero, nung balo mong tanggapan king biyemo, nung tatanggapan mo king biyemo, ing ugaling anak, bibiyebye kang kalupa na ning Ginoo. By the way, impungamanwan ko, naneman po ko kontran ning Ginoo, ing edad matwa. Ay po, aliwain ko kontra na ning Ginoo, itang ketwa na ning tao, o ing edad matwa. Ing ko kontra na ning Ginoo, yapin itang ugaling matwa. Ali edad matwa, nune, panugaling matwa. Nino maning tanggap, karing mga lati, ako yung tatanggapan na nga na ning Ginoo. So, ugaling matwa at ugaling anak, ing timpla na po ni nga pong Ginoo. Ugaling maragul at ugaling malati, ing kayang pangatao. Nung makanyan, king degula na po ning Ginoo, akakit no pa ring mga lati. At king ketwa na ning Ginoo, balo na la ring anak augali. Iti po yung yapag na, ning mi pasagya ebanghelyo, ngeni, kaya katamo. Matwa, dapot anak. Anak, dapot matwa. Maragul, dapot malati. Malati, pero maragul. Buri ng sabyan, alayo king edad matwa, ing diferensya. At tsuking ugaling matwa, ing maging problema. Alayo po king edad matwa, ing diferensya, at tsuking panugaling matwa, ing tutong maging problema. Inya, king sanang ketuan tamo, king sanang ketuan mo, ikang daw, king sanang edad mo, sana ing mibiyebye king puso mo, yapin itang ugaling anak, keka. Talaga't ko naman po. Ing Diyos, magsalita paratiyang magsalita kay katamo kapamilataning Biblia. Tingiran tala ring turuna king aldong iti, at kay bat aduan tamo ing kay katamong pamangailangan. Karing balang kayaduanan ngayongan pong maniga po, Ginoo, pakiramdaman mo ing kekeng pamanyambitan. Ulitan niya po. Ginoo, pakiramdaman mo ing kekeng pamanyambitan. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia,
Era sa kakalingwan, ing lubas lang mibait, at lubas lang magbalik, king karelang penibatan. Ing espiritu ning kakaluluan, manatili sa karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingkekeng pamanyambitan. Para ka ring pamuntok ning gobyerno, ing ginuya ing minyek, king karelang katungkulan, sa agad babaywan nung masanting lang sumuyo, karing karelang sasakupan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingkekeng pamanyambitan. Para ka ring daralan kasakitan, madadakurak king lipunan, mipasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan. Mirinan lasanang kapanayan, king belwan, ay ilaring mga lating amanwaning Ginoo, at tunay ng pakamalan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingkekeng pamanyambitan. Para kay katangan, ibiyata sana'y katuliraning metong at metong, kapilan man panandaman ing mababawas tadangalan, pauli ning mayapdang kararaptanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingkekeng pamanyambitan. Iabetala mo naman po, karing kay katamong panalangin, dating makatuking kayatuanan. Paraking kapasalamatan taring familia ng Sardas at Luz Medina, paraking espesyal na intensyones, daring St. Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, at Dirael at June Pamintuan. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Maylin Soberano, Bensong Ong Senior, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Alex Santa Cruz, Janet De Luna Aguilar, at ding sablang kapatid kang masakit. At para king pamanantabe at proteksyon ning banalay espiritu king familia ng Ani Razon at king familia dari Antonio o Josefina Guevara. At para king alananggang kapaynawan daring kapatid tamong meyang unabye, lalong-lalo na di Norma, Amado, Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita Lagazon, Juanita Pingol, Marian, Nancy, Nelson, Felino Jr., Larry, Mario, Corazon, Agapito, Rita, Cesar, at ding sablang kaladwa king purgatorio, at detang ng makaganagapakarela, ipanalagin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdan mo, ingkekeng pamanyambitan, ngeni po doon tamang sarilitang kapagnasan. Oy, papakibatan mo sana reting kekeng kayatuanan. Sopan mo keng mi kamatibe kasalpantayanan, banking oras ning kapagsubukan at kasakitan, dumalan ka ring puso mi ing paginakit. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban ulit ng kekang gayapan, ting gamiting tinapay ang pangmekeka. Tinapay ang buong ng kapun at pipagalan ng tao para kay kami, magawang tinapay ng biya. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban ulit ng kekang gayapan, ting gamiting alak ay ang pangmekeka. Alak ay ba't kingubas at pipagalan ng tao para kay kami, magawang inumana ng kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman.
Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, arapanin Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan sana ning Ginoy ting daon karinggamat mo. Kingi kapurit kaligaya ning kayang lagyo. King katamoy ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, seupan me isan Vicente de Paul, banapakyapusan ning lugod a pagmasusyan mi kareting misteryo. Kapamalatanan ning upaya niting sakripisyong maging kalugod-lugod kami naman sanang ayin keka. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kaya ka antimurin. iyat na yoring puso yo, Makayat na no, King Ginoo. pasalamatan daying Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneven karapat dapat at matulid ang pasalamatan da kang barati, at numan karino iba Diyos king alangang katlubos mayupaya. Ibabayo ming Santa Iglesia king balang panawon, kapamilataning pamipalto mong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan, babye patutu king kekang alangkupas alukod. Hagyaganda kami kapamilataning biyarang bayani, at sa saupan kapamilatan ding alang likat ng panalangin, ban maging mabiyekeng tanda ning magligtas mong upaya. Ulinita, kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit minggay kang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka, at naming ang sasabi. Banal, banal, banal yung Ginoo. Diyos sa mayupaya. Mitmuyang banwa tingyato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay ka banalo ipay kay panibadaning sablang kabanalan, ulinita pagparalambumi, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lub king pamaylasat kamatayan, kinwa ning tinape at pepasalamat ya keka, piraso ne at binyene karing kaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti yung kanakong katawan, amidaon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kay ka, at binyan yung kalis karinggaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kanite. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang daw. Ban keta may patawaran na ring kasalanan, dapta niya iti, bilang kabiga kanakan kanako. Ing misteryo ning kasalbantayanan. Ginoo ka pamilapaning kaya kang krus at pamanyubling mebye. Linigtas mo kami. Ikaw yung talapagligtas na ningyato. Inyang ini gaganakan mi o ipay kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kamingan sanang may sulo-sulo, king katawan at dayang Kristo ti puna na kaming anting metong ning banali Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kay kaming Papa, e Florentino ing kay kaming Obispo, ipasyano ing kay kaming Obispo emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kabatad ming bepay nawan at maninayang subling miye, at ding sablang meyango na biye, lalong-lalo na, di Norma, Mario at Cesar. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya ng Maria, ing Birhen indo ning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol ading sablang santo,
isan Judas Tadeo kay kaming patulunan, at isan Vicente de Paul, at inupad king malmong kaburian king kay kabaning panahon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenet kaya ipang mayupayang tuto, kagumning banalay espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngini po ang timong anak ng inampun ning kaya katamong mayap agino, maus tamong ngini kaya, karinga manong tiro na kaya katamong. Ipamihatsupa anwa, misamban yung lagyo mo, datang ke kami, hingkayarian mo, mi pamintuan yung loob mo. Ketiking yato at king banwa, mi pamintuan yung loob mo. Hingkakanan mi King Aldo, ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ring salami ke eka, anting pamamagawad mi, karing mi kasala ke kami, emo ke ipay, Saul king tukso, nunay kabuski marok. Ikabos mo kami o kinu, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, ban king kasopaning kayang pakaludo, parati kayang may kabus king kasalanan at may ligtas, king sablang kaligaligan, kabang maninay kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangapos. Uling kaya kayong kayarian ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Amos, sana babaliktan din kay kaming kasalanan, no nailawan mo yung kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me, ang bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kaanti mo rin, Ipakita mo ngening misasan metong tamo, king kapayapan. kapayapan po. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami kapayapan. Niyoing kay katamong mayap agino Yesu Kristo, yung kordero ning Diyos sa milalakok ing kasalanan ning yato, mapalad laring mayaos king dulang ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat yag kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo,
Sambitlan insablaming panalangin kang Hesu Kristong ginuning pakalulu, yawad mo'y kekeng kapaldanan. Lunusan mo kami, o lindong malugod, sambitlan insablaming panalangin kang Hesu Kristong ginuning pagkalulu, yawad mo'y kekeng kapaldanan. Tulaning pusumibagye mo, ikinanak mong kekamagsanto. O Indumi, pakiramdaman mo kami. Lulusan mo kami, o Indong malugod, sambitlan insablaming panalangin kang Hesu Kristong ginuning pakalulu, yawad mo'y kekeng kapaldanan. Talakad tap. Manalangin tamo. Ginoo, pagiramdaman mo ring panalangin, dinggay kang pepakabsyan karing sakramento mong iba't banwa. Manano na sanang ding alimbawan at panalangin San Vicente de Paul, so pandaking makiapos, king kang anak king pamanaral na, king maya pabalita karing kalulo. Itingan po, aduan may king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Siklod tapo para king oratio imperata. Manalangin tamo. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keka ganiting masipit apa mangailangan men. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amig dalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakalataw. Aduan mi ngeni keka, ing baligtan mo kaming mitmong lugod, at iyatsyat may kaya kami, ing makayulo mong gamat. Ing takwit may king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo, ing masabal may king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mo lang, ring taong may tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king bangagalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at ang gawon da iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan ming sablang pamagkapilit me, ban mapupus na iting pandemya king bansame. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing may salunan, ban makasuyo la karing masakit, kambening belwan at masabal.
Paggalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili raking pamaglingap karing masakit. E mula paboren, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang kalananggang kapay na wandetang meyaw na biya. Pagkalam mo kay kaming grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit ni, para king metong at metong, mikabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagpayong lubat kabanalan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banalan na induo ng Diyos. Amos sana pisawiling aklis mi kay kaking gagulangan me. Nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Vicente de Paul, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón. Pakaluluan mo kami. Inginu manatili yake kayo, At kaya ka at timurin. bendisunan ako nganing Diyos sa mayupayang tuto, king lagi ng ipa, ang paninganak, ang paning banalay Espiritu. Amen. Ing banalamisa, miyampang ne, umen ako ngan ngenig king kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po.